Prinsip di dalam diplomasi, seubeutôi jih nyang keu musoh nibak musoh geutanyoe, jeuet tapeugét keu rakan tanyoe. Teuma dalam hubungan diplomasi jeuet takalon laju, soe nyang kira-kira musoh Jawa uroe nyoe, soe nyang lawan awaknyan. Teuntèe nyang phon ilèe na kheueh awak UPM, awak beureukeun awak Papua. Awaknyan teungoh ilawan Indonesia uroe nyoe, jadi awaknyan jeuet tapeugét keu rakan nyoe, ya meunan. Jadi payah tameungon ngon awaknyan, meunan cit soe laén miseue Maluku, awak nyang ka lheueh lawan awaknyan lagèe Timor Leste, lagèe nyan, nyan nombor sa. Jadi ureueng-ureueng nyang kira-kira musoh geutanyoe nyang jeuet tapeugét keu rakan tanyoe. Nyang keudua, na kheueh ureueng-ureueng nyang peureunah geupeureukeun, nyang peureunah geumeuhubong lé indatu tanyoe, lé raja-raja Aceh jameun, lagèe Turki miseue, tanyoe na kheueh peureukeun nyan dari peureukeun peungikot Khalifah Utsmani. Ha, lheueh nyan ngon peureukeun ngon Inggréh miseue, ngon Belanda keudroe cit, beuthat pih jih peureukeun trép that jih keu musoh tanyoe. Ha, tetapi dalam keuadaan donya modern uroe nyoe, na peureukeun, na peukiban takheun na keuntungan. Tapi tak ngon awaknyan. Meunan cit ngon Cina, ngon Iran, ngon laén-laén mandum lagèe nyan. Nyan ngon awak ASEAN keudroe jih, Melayu miseue, Brunei, dan lagèe nyan. Ha, jadi nyan mandum hubungan nyan peureulèe tapeugét keulayi. Pakriban tapeugét keulayi meunyoe geutanyoe hana saboh kabinet, hana meuntroe luwa, hana maksud jih nyan. Jadi bak tapeugah nyan soe geutanyoe watèe tajak, nyang meunan. Jadi nyan harus na meugisa keulayi bunoe, harus na Kementerian Luar Nanggroe. Dan peureulèe tapeudong tanyoe miseue perwakilan-perwakilan tanyoe pat-pat nanggroe nyang na ureueng tanyoe, jeuet tapeugét keudutaan tanyoe tadi. Oke. Jadi nyan keu nyan maksud jih nyan jeuet keupada peureukeun nyang bunoe, peureukeun, kiban takheun hubungan antarabangsa. Nah. Oke. Jadi nyang keu nyan lom nyang jeuet tapeugah hubungan nyan na kheueh lagèe awak miseue nyang hana galak keu violation of human right. Jadi ureueng-ureueng nyang hana galak ipeugét, nyan payah tapeugah bak ureueng donya maté tanyoe pernah watèe dum keu le that disiksa tanyoe dipeugét peureukeun keukejaman ateueh ureueng tanyoe, diperkosa ureueng tanyoe, macam-macam tu ipeugét. Jadi nyan pih payah, ureueng nyan payah tahubungi nanggroe-nanggroe nyang hana galak keupada violation of human right nyan. Ya, arti nyan mandum nanggroe-nanggroe nyang peureukeun nyang dijunjung, maksud jih, atau dihormat nyan hak self determination, nyan pih payah tapeugét hubungan.